Alli tuta mashi yachachik Soledad Guzmán, ñuka Daniela Nay Vélez Medinami kani. Ñuka Salesiana hatun yachana wasipimi yachakuni. Ñuka ishkay shimipi kawsaypura yachayñanpimi kani pichka nikipi. Kay yachaypi ñuka investigashkani huk mikuna rurayta. Kay mikunaka chillkumi. Chillkumi ashtawan mikunapi llamkakun lluklla, kachiwa, uchu ruraypipash. Ñukaka rimashkani ñukapak yaya mama yachak runakunawan paykuman chillkuta tarpuk. Chillku tarpuy. Chillku tarpunapaka allpata sumaktami allichinchik. Ñawpa allpata llankanchik, chaymantami chillku muyuta tarpunchik. Tarpushpaka yakuta churanchik. Inti kashpaka chillkuka alli wiñanmi. Kay tarpunaka killa kallariypimi ashtawan sumak kan. Chillku hallmay. Chillku wiñashpaka mana mutsurik kiwakunami wiñan. Chay kiwakunaka chillku wiñaytami harkakun, chaymantami hallmayta ruranchik. Kiwakunata makiwan llukshichinchik. Kay llamkayka mutsurikmi chillku sumakta wiñanapak. Chillku sisay. Chillku sisay pachapika killu sisakunami rikurimun. Sisakunata rikushpami yachanchik chillku alli wiñashkata. Kay pachapika yakuta ashtawan alli churana kanchik. Sisaymi chillku pukunapak kallari kan. Chillku pallay. Chillku pukuyashpaka pallay pachami chayamun. Chillku puka tukushpa mishkilla kakpimi pallanchik. Mishkilla kakpimi pallanchik. Pallaytaka makiwanmi ruranchik. Chillku ama wakllichun, chaymantami chillkuta mikunapak hatunapakpash apanchik. Yupaychani mashi.